Lelotu tiyambe ndi zomwe zikuzungulira kunjaku kuchoka pa nkhani ya Peter Mutharika. Anthu akugawana kunjaku kunena kuti Peter Mutharika akuchita bwino kuposa ngakhale zakwera chifukwa ziganizo zimene akupanga akumatenga nthawi yake osati kungotsamanga koma akachipanga ziganizo zija mumachitodabwaso kuna kuti kodi munthuyu amaganiza bwanji kuti apanga ziganizo zimenezi. Waonekatu zomwe feti sitikanatha mwina kuzionatu mkulu ameneyi zikuonera kudziwa chomwe akuchita. Nawo nkhani ito ndija ya CDF eti kuna kuti bilu ija pa jeu jawayikana kuisaina bilu ya CDF kuti aphungu azitenga ndrama ndikumapangira budget okha wakana kuisaina pa zikayiko zonena kuti ndramazo zikhoza makapezeka kuti no sizikutetezedwa bwinobwino zikungobedwa mosakhala bwino. Bilu imeneyi akanakhala kunena kuti mwina mwake anali azakwera ndiye kuti tu bwezi atasaina kalekale chifukwa iwo aja pajatu samachedwa. Example yabwino ndija bilu ya G2G ija yomakagula mafuta kunja ati government to government munaona sanachedwenso kuisaina kusandutsa ndithu kaya lamulo. Iyayi tipange motere timve kuchoka kwa Shadrack Namalomba atafunsira pa nkhani iyi pakulenja pa Times ayankhapo zotere makamaka kufotokozera bwinobwino za chikalata chimene chochoka kwa Peter Mutharika. Tonele limodzi. Timafuna tiyambe kumva kuchokera kwa inu kuti mtsogoleri wa dziko lino wayamba waimitsa kaye kusayinira bilu imeneyi. Timafuna tidziwe kuti zikutanthauzanji kuti Amalawi amvetsetse bwinobwino muwatambasulire kuti kodi mmene zakhaliramu zikutanthauzanji kuti Constitution Amendment Bill of 2025 yokuzana ndi Management of the Constituency Development Fund CDF mabweretsa ngati zinthu ngati zimenezi kuti pakubwera 5 billion ipitise mu constitution ikalowe mu constitution chifukwa nkhani ya 5 billion ikuchokera mu DPP manifesto si kuchokera ku nyumba ya malamulo ayi. Ndi nkhani imene Profesa Peter Mutharika pozindikira kuti dziko linolo tikufuna tonse tikatukukire limodzi pali madera ena amene atsalira tibweretse nkhani tibweretse ndalama tichotse ndalama ku Capitol Hill zizipita kumudzi kuti zikathandizira anthu. Ndiye adabweretsa manifesto yathu kuti tikhale 5 billion per annum ndalama zopita kumeneko. Nkhani ndi yakuti kodi ndalama zimenezi zilowe mu constitution kodi constitution njosakwanira pa iyo yokha. Ndiye nkhani ndi yakuti pamene president akunena kuti withholding consent mwina mukamanena kuti ayimitsa kaye mwina tikulakwitsa apapa ndikuti no consent yonde kuti no palibepo komanso assent yonso palibepo chifukwa palibe chifukwa chopangira bill imeneyi kuti ikalowe kuti ayipange ikakhale lamulo chifukwa malamulo mu constitution ngokwanira kale. Mmenemo mu constitution muli malamulo kuti ama MP ali ndi magawo atatu kuyimira anthu kumudzi kupanga malamulo komanso kupanga kalongolondo wa ndalama. Ndiye nkhani ili apa ya 5 billion ndi nkhani ya ndalama zimene zikuchoka Capitol Hill ukafika ku mudzi. So kodi amene amayendetsa ndalama zimene ndi ndani? Ndiye palinso malamulo timati Public Finance Management Act, a Minister of Finance amene amayang'anira ndalama zimene zimachoka kuboma kupita kuma district council. Ku district council konso kuli ma audit kuli zambiri zimene zimachitika kumeneko zoti ndalama zija zisamalidwa. Nkhani ili apa si nkhani yakuti MP akakhale ndi gawo loyendetsa CDF. Nkhani ili apa kwa president ndizene choncho kuboma. Nkhani yakuti ndalama zikuchoka ku Capitol Hill kupita ku district council. Kodi ndalama zimenezi ziyende bwanji? Kodi zikufunika MP akakhale pamenepo? Zikufunika council akakhale pamenepo? Ayi. Nkhani isi ya MP, nkhani isi ya council. Ndikudziwa kuti pali kukangana pakati pa council ndi ya MP. Koma tisalowe kukangana kwawo kusalowe pa nkhani ya 5 billion. 5 billion iyi ndi project kapena ndi program yochoka kuboma imene kuchotsa ndalama kuchotsa ku Capitol Hill kupititsa kumudzi. Ndi nkhani ya boma, si nkhani ya ma MP, si nkhani ya makhansala. Ndiye ndizeni choncho kuti a president aona kuti palibe chifukwa chofunika choti tikachitopanga bilu ukapanga malamulo okuti no a MP akakhale pamenepo kusakasakaso kuyendetsa nkhani ya CDF imeneyi. Chifukwa nkhani si kuakhudza nkhani iso si kukhudza
makhansala ikukhudza boma kuchotsa ndalama ndi bomalo lipanga ndondomeko nchifukwa chake president alembera au apereka direction kwa Minister of Finance komanso kwa Minister of Justice kuti mukhale ndi malamulo onena kuti ndalama zimene zizo zisabedwe zisadyedwe, ndalama zimene zizo zikagwire ntchito yake yokutumikira kumudzi. Komanso ndine choncho kumapeto ndisanamaliza, ndalama zimene 5 billion pazabweranso mwina ulendo wina kudzapeza kuti tufuna 10 billion tukufuna chakuti kuti ndiye kuti nthawi zonse tikakhala ndi initiative yabwino ngati imene tizipita ku constitution ndi umakasintha ndiye pamene constitution ija ikhale pamene paja ndi ngati baibulo la dziko lathu lino. Malamulo amene ajonse mavita nkumakangosintha yayi tiye ndidzisinthani ku subsidiary timati subsidiary legislation. Ngati kuli kufuna kusintha anthu azikapita subsidiary legislation ndi umakakonza ma policies bwino ana Malomba zikoma kwambiri chifukwa chotiyambira moteromo. Chabwino mmene tamvera pamenepo komanso kuonera limodzi kuita mbasula not so different zosasiyana kwambiri ndi zomwe timafotokoza dzulo. Ena kukamba zonena kuti ayimitsa ife tinangobwera ndi kuzangogazano penepenepo kunoti ayi Peter Mutharika wakana kusayina osati kuti wayimitsa kayi kuti mundidikire kuti ndisayinabe ayi kapena kuti no zibwerere ku parliament akazikanga ndeti kozazisayina angunoti ayi panopanda zimenezozo ndakana sindikusayina ende tinapanga emphasize on that kuti no wakana zifukwa zake nkhani zake zorani ndalama zikho zori mwina make zokatayikira apena pake. Now there is something pali china chake chomwe nocha pezekuti chatumphuka apa pa zimene wayankhula Shadrack na Malomba akunoti no nkhondo pakati pa makhansala ndi ma MP. Nkhondo pakati pa makhansala ndi ma MP makhala pasi kumakamba nadzamva kodi zimenezo kuti makhansala ndi ma MP akumamenyana makamaka nkhondo yake ndionena kuti kuberana shaini komanso ndekuti apa ndekuti no tikumva apa zoti kaya kulimbirana ndalama. Nawo kodi khansala amakhala ndi mawu kodi pa ndalama zimenezo za CDF ndimona ngati budget imapangidwa ndaku consolo ndi khansala yazikunkhudza bwanji. Mongolingalira chabe ndikuona ngati padzatu amene amasankhidwa kukhala mameya a mizinda amakhalatu ndekuti makhansala mwayioneti ndi amene amakasankhidwa kukhala mameya a mizinda ndajainanso amakapezeka kuti akakhala ku makonsolo kuja kuma municipality amakakhala kumakosanaka amakhala amene makhansala amene asankhidwa kuchokera m'madiratuwa ndi kumene kuja ziganizo zikuona kuti zimakapangidwa ndako consolo mabudget aja makonda kupanga ndako consolo pamene apande kuti no ma MP akuti ndalama zimakhala kuti zapatsidwa mu dzina lawo ndipo amene azipanga mabudget ndiwo olokumphika kwa zikhala konde palidi ngati kafaiti kamene koko koma na Malomba wapange emphasize point yabwino kwambiri kuti no izi rutu zokhudzana ndi Amalawi usati kuti na amene ashaineni ndani koma chitukuko zikafikira Malawi ndalama zikafike kumudzi kwenikweniko ndi kumene kujaku zikatukuledera lija nawo awapati kukhala ngati nauti kulimbirana zokhazokha apanga emphasize Peter Mutharika zija kunena kuti nenkhano ta ndalamazi zisabedwe komanso ndekuti zikafike kwenikweni kumene zikwena zikafikeko zikatukule madera ndeti kupanga zone kuti no zikhale zotetezeka. Anyways mmene moto ndi mmene tingayambire lero maganizo ena aliwonse mu comment section mulemezanso maganizo anzathu akuti